Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hinkhe tini khe ani last exam. Hinkhe last exam bo tei ang tini para bo thanai. Hinkhe ang norokno sajak je ani exam ni bagwi ang Kalbari thangwi maliya andar ni. Je norok ani vlog o nukkhwna chwng Kalbari ni shopping khaimani, but ang Kalbari thangwi maliya. Miya reception tongmani. Tei 2 o Kalbari tongmani, 3 o reception tongmani. Hinkhe thangwi maliya ang, haiphano ani 2 o ba exam tongmani, 4 o tini exam tongmani, khe 3 o khe exam kwrwi, haiphano risk rai thangmaya bwle. Hwnkhe hinkhe ang bagwino ang thangwi maliya. Haiphano tini hinkhe nok, je nok family ni siming party tongnai. Hinkhe ang bagwi ang tini exam paiba thangsinai papa ni para o se, abo ani mani para ya this time o. Papa ni para. Borok ano always request khaio, ani papa ni, papa digini side bai vlog khaidi hinwi. So finally ang tabuk norokno phunugwi tongo ani papa side ni family bwswk kotor. Hinkhe borok jotono phaijak para o, hinkhe ang tini norokno phunuknai. Norok nukya kho borokno, hinkhe je vlog o nukmani, ani last vlog o je dara song khaimani, je family shopping khaimani Kalbari ni, mane wedding shopping wngkha ta. Abo khaimani norok abo jaga simi nukkhwna ani first time ani papa ni side ni borokno. But this time o khe norok nuknai ani, mane this time khe nuknai nwng joto full nok, joto full family, ani papa songni side digini joto full family nuknai. Haiphano baksa to phaimaya wngnai, joto borok phaimanai, baksa baksa koronai, haiphano norok nuknai maximum borokno no norok nai tongdi. Hinkhe chwng tabuk khowai hani bai ready wngwi paikha. Mom phai tongo, papa to already thangwi paikha. Jigi naisikdi, bike himbo. And then chwng auto para nagal thangwi tongo. Oh, jigi ekdom khe enjoy khaijak. Hey! Hinkhe chwng tabuk khowai Padmabil o sokpaikha. Padmabil or Padmabil, semile Padmabil, sorry, Padmabil hino. Sokpaikha. Hai tongo hwnwi saphano khaio dara bom tini o chwng. Bo bai kagwi nongkho khe bo abo tamo wada wana kita giri abo no khanya. Ang bini tongmung nongkha. Kwchangmani mar khe tower kwchwng chaya. A dara ni kok de, a bwta. Pura tukujak, nyan sini tukujak ble cho. Nyan sini tukujak ble. Hi. Nang pa ya kini bo. Awang chamani. Haba. Ya mana? Saba ang da khulumnai. Kumui chwla kaham hi haya. Oh, kumui chwla kaham na. Bani singka ba mar nai ta. Juta tak masa dekia. Jige. hamdi. Tini khulumjak bai khe bari kwtal chwla kwtal. Na, bang kini kini ke kaham ke tongai, tawa lai dia. Tawa lai dia. Wala nya ni che. Khalai khalai o che. Bwsa hamjak sadi bai no. Ha? Oh, bai bwsa hamjak sadi, kumui. Kumui. Bai bwsa hamjak sadi. Bai bwsa hamjak sadi. Do mono se phone do. Tongde, tongde, norwi rok gana. Hamlai tonglai lagi. Ai, ko English phone khe nari ko. Ashirbad. Ashirbad mamani da song khulumui. Nong bagwi bo tini. Rwna, ai tam ya tongnani. Phiya ba norokno ang sao basikon, abo nwng lai lai bisi ta thutai lai baidi. Da bindon di ma lai lai ala. Ang manwi rok se phai ma tongjago do. Manwi rok phai ma. Tabuk, oi, temsa tongkho. Rwla song pore temsa jotoni kusu kwtal phaimani tongkho, borok yok ya, borok ma khulumnai. Oi, yong ko song kai ka sono khulum kari. Nong gudna rok rok ba, omo gudna rok ne. Heno aji songno khulum de. Khulum de. Khulum de. Khulum de, no aji songno khulum de. Ma khulum na tini. Ai ma no khulum de, pa thangnai ma. Jai jai ong di. Ashirbad na nayo. Gana khe rom di. Ya, abo nang le ta phirjak lai di. Chwng khe bai rok nang ya. No, ajeng ya, ya phar de.